Te aphrangsi la pherangke klembang do-an atum aphan sitame ilitum kachopha ateng pen ladak nangchetongdun do-an aphan tame kero parpikpiklo. Si jasemet pet abangke pherangke kephan nangkok akenangsot athepi abangke sonni sonthom do. Halaso sonni sonthom angbong pen nelitum pherangke kepha athepi alam abang nelitum pangdak ponpe aphrang kechengsi abangke non malom labangso huri sai alam abangsi neli puponpo. Jasemet pet la Numal Momin la Hemprek aputhak nangpinrem tekang, nangningje tekang pu halaso along aputhak abang thihek ma neli ethe kaningje kangtung abangke ahok kaningje juno daklo. Lapen anpar tame laso kaningje kijuno thumuchot abangke aphrang Chief Minister kevang ahut Himanta Biswa Sarma kaningje halasi juthumno muchot lang. Hala abangke nangkangnek thu tekang an lang, nangtum ke super state si kelong thulo pu ansi alangli nangkaningje tekang thu. Tame halaso malo lamthe si chepaklang abang do ke. Ta halaso abang chepaklang abang ave. Ta hala abang achoklo pini Numal Momin alangli lapuson alangli alam ateng thot ningje thulo, chesong abang dolo, kachesong ke neli heno pupe mesenlo, lamthe chepaklang or rat songja atum do-an anuttin song chelanglepin pen, party chelanglepin pen thurpak chesong arjaplo klemlo. Lasi halaso along jasemet pu kangtung abangke chesonglo sitame pini kachesong karjap atum ongdung atum ke penap penapji jongsi Numal Momin ticket jongsi longloklo pulo tangte alangphansi vote jok atum jokleji. Karbi atum thurpak alangphansi pahai atum pahaiji. Hala helitum Karbi atum ot lapen Karbi atum kachepakeng na ke athepi lapen kenangsot abangke. Pini chesong hangsar lang kachesong pini Numal Momin chokche pu ilitum kaningje penap penapdi ke ahem tikup jongsi penap jongsi BJP pen ticket long thuloklo pulo tangte penap ke alangli hem ke penap Karbi atumsi penap plengchinli, Karbi atumsi alangliphan pahai thuliji. Hala helo jasemet pet Karbi ot ke. Lapen anpar tame neli kipu thu kangtung abangke, nelitum ke dak pini badu party aphan ta pini kipu choi lapen kipu pon lapen komane party a-favor pu ta nelitum kali, nelitum ke si neutral si itum ke angbong si kaita lam kaningje apot jo lapu rat chari achatai longle karjap atum abangphu pu ta lapu ta kali. He jasemet pet abangke ahut isi pini state pen komane political party leader pini Karbi Anglong vanglo komane inut abang kaningje ajoine pen tribal aphan kachinghon kachepaklang atum dopik. Tribal aphan kachinghon, tribal aphan kapathe, halaso kachesong karjap atum, tribal aphan kachesong, tribal aphan kelangrem pu kaningje dopik. Karbi Anglong arat adak Karbi Anglong along kedo inglong aso aphan nangkelangrem pu pen penang aning chepaso rat thurpak kachesong atum dolo tame. Pini Numal Momin akehai pini dak Hemprek Karbi atum avi phik apran kachipi lapen ahem rit kachepangbo, amethang asakuri bakuri che-o-et pen labangso Hemprek aphan karjap labangso alam kiphan nangkangnek choi tekang pini, labangso arat atum pini konatlo kedo-et ke. Ingsamri pini, dak ruling atum ta pini, BJP atum le punoi pusitame BJP along keklembom atum an tame pini labangso aputhak ke, pini Numal Momin pen pini chokche puni pu chipu ahepi apotlo. Karbi atum ta pini BJP along kejoin dun ke pini ke jasemet ke Hemprek apharman si alangtum kejoin dun pute ante. Hemprek longji pu apharman, Hemprek kehangji aphansi BJP party alongsi klem dun pute. Tangte pini Numal Momin ke pini ke Hemprek kehang aphan sangkang nekchoi. Tame pini lamthe si chepaklang he. Lasi halaso abang jasemet pet ke lake nelitum ahin ta pinremlo, lapen dak la Bokajan LAC along kedo Karbi atum do-an ta lapen Karbi Anglong arat kedo-an atum ta ihut isi Bokajan abang separate kaprek district nangpi nangji pu Numal Momin kaningje ahut halaso ta thurpaklo. Chesonglo, halaso ta chokche pu jonglo. Tame kapahai komatlo, kapahai ke lata Karbi si pahailelo. Lake ante kadokave ta theklong phronglo. Lasi pini ta non kachesong thurpak ta penap penapdi ke labangso ateng si manleji ma. Karbi atum ke sok pu name son palomso cho-ur ur pon mepchok. Tame halaso along abang neli kiputhu kangtung abangke non athepi si vang-ikpo. Kiputhu kangtung abangke pini Numal Momin nangkaningje ke arjuno daklo. Hala abangke ilitum aman peng lapen ilitum a-prestige aphansi labang itum keklem kenam halabangso kemang aphansi nangkang nekchoilo, hala abangke arjuno piklo. Tame hala pen anpar kaheno abangke, hala pen anpar ilitum isi angtong chepado nangji, hala pen anpar ilitum ardi kipi nangji abangke pini Karbi Anglong along pini practically itum non kephobom akesung amukha. Arnivang longle kangbo, arnivang ejakong horang kangbo, arnivang council ajakong kebop, arnivang ladak khei aphan kelangrem, ta pini labangso longle phelang kacheraikomji aphan, adui ahoi pini dak la non give and take policy along, 15 August aphrang phranglo pulo tangte labangso give and take policy abangke 1600 square kilometer si Karbi, no, Meghalaya atum keponji, hala dak ke 12 lakhs bighas labangso Karbi Anglong pen dak ke 4 MAC constituency do, hala abangke Meghalaya si pondetpo. Pini komatlo lamthe chepaklang abang do. Pini kachesong atum aphan neli chokche pupe, kachesong atum aphan neli heno pupe sitame Numal Momin aphan ko-an ma kangsai ahir kachipi ke lapen anpar sose Karbi Anglong me kechonai abangke pini non dak practical ke itum akesung kepho kachetong nang dopik. Tame hala dak abangke ajahak atum chepaklang atum dolo tame ajahak atum abang chepaklang atum tame akaprek along abang ingsamri sonsi itum abang theklong rong. Lasi halaso abang ta pathepon pusi ning thelo. Lapen halaso apor chitsi pini Assam angkangpi abangke pini High Court pen stay order dokok, Supreme Court pen stay order dokok tame pini lang plot si pini abangke eviction keklem alak alak abigha pini longle kejoi paman. Forest land, PGR, VGR land, Assam angkangpi kapajok eviction keklem. Karbi Anglong arat pini katheklong nong. Amoi kipi kangtung abangke, alangli pu abangke, pini alanglitum lamthe arju thekthedet pusi kipu. Lamthe arju thekthedet pusi pu. Alanglitum, alangli kaningje abangke pini ke hemprek pen anparsi nangtum ke hemprek ke longthulo pusi pu. Hemprek le longthu longle nangtum ke loss rong pusi pu. Lasi itum ke hemprek kehang jasemet pet ke itum ke jasemet pet development aphan apathele itum hemprek kehang kali. Nelitum hemprek kehang ke emethang aphan kacheraiji aphan. Elongle phelang, elongri lapen ekhei lapen dak non is bisar alam lo halabangso hemprek kavedet ajoine si pini ke nelitum abangke ehem rit ave ason arnivang si ehem rit kekon, longle nangkithi, inter district punoi, lapu poho, state border punoi angton kadokave abang ta, along abang ta bang keche kibe ason nangcheraidet khang. Pini Diphu angkangpi langsinang. Karbi atum pini phai ko-an si kedo. Business ahin punoi, voreng varsai punoi, Karbi atum bang aphai si kelong. Just athepi abangke hala nangkipu ilitum aphan nangkejong hala abang kamatha thekthe pu, lapen kabujije kethekthe apotsi itum aphan lapuson kaningje pu hala abangke jasemet pet abangke Karbi atum aphan nangkelangrem apotsi pini nangningje haidet. Song atum aphan pini mane chesong mong, komane a-Karbi atum chesongpo, komane a-Karbi aphai atum hadak pati bokam et lipo. Komane a-Karbi atum abangke pini chesongpo, komane a-Karbi atum akeng ardom nam cheng cheng et lipo. Halason bisar pini Karbi aphan angkangpi abangke nanglang rap asonsi mandet. Lapen Bokajan along haladak development ke hadak development thangta ave. Development hadak kedo ke pini, development kedo ke itum halaso development le kenai kali ke itum ke. Pini hadak pini CCI dak isi industry dokoklo, Bokajan along hadak kaprek prek isi border angkangpi lo dak ajak isi hini bisa pini Numal Momin pen amethang pen kejapon ning development ke hadak kethang ta ave ke. Lapen itum aphan lapuson development ke itum aphan nangne. Ilitum aphan development kenang ke nelitum jongjong kachari un, jongjong ajak kong halaso development nangsi nangji. Khei methang jongjong kacherai, lapen longle phelang lapen khei jasemet pet kacherai kom lapen kithir halaso development nangsi nangji. Pini kopine a infrastructure kedak nangkimpo, bari bari building thepo nangkimpo. Penap penapdik laso building thepo jongsi pini komane akeche atum nangcherai thip pulote laso development do ta pi alelo. Pini jongsi dak railway station nangkimpo dak, railway station dak North East along ladak isi thedung isi dak railway station nangkimpo ladak. Halaso railway station nangkimdet pen aphi angkangpi jongsi laso railway station along jongsi bang keche isi dothip pulote development pi alelo. Diphu Medical College along lo, Karbi atum pini dak bang ko-an kelongdun ke. Diphu Medical College along lo pini, Diphu Medical College along pini kopi akeso dak itum achelang un ke. Lasi lapuson development abang nelitum aphan kenangne, nelitum jasemet pet university pule itum punoi university le kithir kong university hala ta kali. Jasemet pet ke halaso, lasi halaso abangke itum pinrem nangji, lapen song atum do-an tame la-anchot pen itum kechok-i kali, karjap nangji, kachesong nangji, dopiklang kechok. Mane aphan ning kangsamse, komane pen keklem kenam rap kachetonte pulo tangte jongjong ahin pen abangsi karjap abang pathir pon nangpo. Mane karjudong karjulongledetlo ma, pini Assam angkangpi jongsi pini eviction jongsi klem pulo tangte, PGR VGR angkangpi jongsi pini eviction klem pune Karbi Anglong along ke kachesongsi thurpaklo ladak ke. Karbi Anglong along ladak aningkan, ningkan hini kethom pen kachesong karjap, ladak eviction nangklemkledet pi apotlo pu pini Karbi Anglong arat atum pini lamthe si chepaklang thekthe pi apotlo. Komane komane itum chepaklang atum dolo mane mane state along ar lo thonam lo ni, komane mane itum lamthe chepaklang tame inut banghini chepaklang chot le kechok-i kali. Laso along abangke pini komane Rongphar sangho, mane Ingti sangho, mane Tokbi sangho, komane Terang sangho along le karjapdun pen hadak pensi lamthe chepaklang vek nai pukli jongjong le lamthe chepaklang ta chok. Non abangke chejoi, chekoi serong roi roi. Komane chokche, komane amuk amuka kachesong pon chokche, komane keklem pon chokche, hala puson chipu seroi rong. Chesong rap pen angbong, klem rap pen angbong, Karbi hijan angbong, ekeng kachar theng abidi abangsi klem rong. Lasi halaso abang jasemet pet ke state along tame arluk rak si hadak abang lamthe chepaklang nai pulo pini jongsi যদিহে অসমৰ অন্য প্ৰান্তত, অন্য ঠাইত যদিহে উচ্ছেদ অভিযানখিনি চলাইছে, তেনেহ'লে কাৰ্বি আংলঙত আজিলৈকে উচ্ছেদ কৰা নাই কিয়? Pini arni an Karbi Anglong people eviction klemkledet ke. Assam angkangpi along pini along ko-ansi eviction keklem ma, haladak ke mane chesong abang ta ave. PGR VGR alongle lake puta paklang abang ta ave. Sorkar atum amethang aning kehang ateng pensi bang eviction keklem. Sorkar atum pensi kapangthek. Ta ilitum kachesong Karbi hai-elo pu avi aphi kibu mekri meklang buset ining cheparong erset prungset kachesong. Ta hala kachesong arat ta pini mep tanglo lapen pini Assam angkangpi labangso eviction keklem chonphro chonjam apor ta Karbi Anglong ra eviction keklem aputhak lamthe nangchepaklanglo pu lata ningje abang ave. Ahok eviction keklem ke council pensi klem ta law enforcement lapen law and order lapen lo pulo tangte labang ke Assam pensi mate state pensi labang ke piji. Ta halaso along abang ke pini abang ke Karbi Anglong angkangpi pen ingsam alamri ason theklonglo sitame pu Numal Momin aphan abangke itum chesonglo, thurpaklo, choklo, mesenlo ta tame lapen anpar sose abangke itum akaprek alongsi itum ardi nangpi nangpi asonte, ba la-an sose ardi pipon asonte, lalo si jasemet pet abangke atumi lethot tame ilitum memorandum kipipe kali, memorandum kipipe kali, aphrang ta ilitum ke memorandum pipiklo, kachesong aphong tin, a program tin, a dharna tin, a public rally kedo tin si memorandum ke pivoilo, piponbomlo. Kipipe kali sitame ami netum kapu kangtung ke atumi state alongsi itum abang ta Guwahati Press Club alongsi press meet kolo, CMO office along atumi nelitum memorandum pidamlo, labangke Karbi Anglong along ke PGR VGR along le lahelo jo pusi puthot paklang thulo. Aphrang kapaklang abangke tine det tahai, alo ingbochor tahai, ba arjulongledet tahai, lasi non abangke pherangke pha pame si atumi CMO office along nelitum dak la memorandum abang submit damlo, labangke dak Karbi Anglong along ke la PGR VGR along le kedokok pen halabangso encroachers ajoine si pini Karbi Anglong atum ke pini minority nang emanang chengtanglo, politically, socially, culturally, economically angton ta nelitum nang aberang sunbom tanglo, halaso ajakong avebom tanglo pu amen mesi memorandum pajirponlo. Lasi jongsi labangso a memorandum nangpi nangpajirdet aphi ta jongsi eviction jongsi klemponpedet pulotangte hala abangke nelitum ke labangsi hokponpo, non apor Assam angkangpi ko-ansi eviction keklem ma, hala abangke jasemet pet abangke methang rat chari amethang jongjong ale aphansi eviction abangke keklemponchot, labangke khei longri longpat kapajok lapen kachinghon aphan kali pu abangsi halaso abangsi itum abang atumi pherangke state along tame labangso alam abang klardak pensi nelitum abang pachinipon pulo si. Ahemprek kehang nangji arleng kethe atum aphansi ilitum ke kecheng ahut pensi Karbi Anglong arat akemang ke 244A pulo ke ante. 244A netum nanghangpipo, netum aphan nangpahai non pusi arong arong, anut anut, ahem ahem kelutdamsi labangso alam chak kipi Karbi Anglong arat aphan. Labangso Karbi Anglong arat aphan kechak ajoine si Karbi arat atum anuttin ta ning kethe, alangtum aphan vote pi pen pahai lote hemprek nangvanpipo tangho pu rat atum aning kethe, aning kachingsam pusi non kehaibom atum aphan kipisi kipahailo mati. Ante komatlo non hemprek kepahang dampo, dharna kepadodam ke. Isi a-team bipo, ingvaipo, bang 200, bang 1000 bak, poisa khoros po, halatum dharna padompo. Ta kehangvek nangji atum komatlo, rat aphan kechak ke. Lapulote meeting maithe along, inut bak a-MLA, inut bak a-MP, inut bak a-CEM, inut bak a-MAC atum ta chakchedet nangpo, netum le hemprek kevan nangji atum kali, nangtum song aphan netum tangka nangpipo, nangtum si chesong nangji, hadak dharna dodam nangpo, non nangtum la meeting along, a-meeting ahut si nangtum jai nai, nangtum meeting ahut ke son lagi pu kalidet ke ante. Karbi Anglong organization do-an nangpangrumpo, nangtum aphan Delhi nangtoipo. Kedam kevang netum tangka nanglodunpo. Nangtum chesong amoi, mo netum hailote tangka maha kiri netum lo pule, nangtum ke rat aphan kechak kali mati. Nangtum kechak ke, arleng kethe kechak ke, netum aphan nangpahai non, netum aphan nangpahailote netum hemprek nangvanpipo, nangtum si kechak ke. Ta kechak atum abangke, dunde hala abang, thanba be atum aphansi nangpangrum roi roi padam. Hadak ke ningkan 10 le dharna do, ichulok-et hadak le itum aripi boi roi tame, laso hemprek kelonglelo lagi. Athe kehang nangji atum chak nangji, itum a-representative ke komatlo. Haladak sorkar ke arleng kethe, dak pen ilitum ke kar-i. Itum rat atum kar-i, nangpachesong pinang pu, ilitum akangvai amonit atum si ningjедundedet pulotangte, itum achar pen aru le kusar lang ta, konatlo hadak ase kali puke. Lahelo rat atum kachini nangji abangke, lasi neli puji abangke, Doctor Momin inutvet akamatha pen le Karbi Anglong BJP a-government dotik, council charitik lake 244A hanghe, lake BJP asorkar pen 244A, lake hemprek nangpi thekthe, nangpi un-e, nangpipe pu alam nangsi Doctor Momin abangke lamlir pen asonsi ilitum solangdo Karbi arat aphan nangtum luvok than ta thekthe pu ajoine si alangke Karbi do-an neliphan kali, nangliphan kali, itum do-an Karbi Anglong aphansi langplot alam nangkaningje lake. Me kekai ta BJP aphansi kai nangji dak ho council atum aphansi. Doctor Momin vet aphan kali. Ante Doctor Momin ilitum arju sinang Doctor Momin. Momin komatlo. Doctor Momin komatlo, lapen Doctor Momin komat a-party lo. Momin lake inut Bokajan MLA, LAC along election ahut rat atum si kangvai pen kepahai abang, kopi a-party pen lo, BJP a-party pen. Pulote alangnovet le kaningje alam kali lake. Arlo government along labangso kethek alam pusi alang angho pen chonplotlo. Secrecy alam, alangtum kachingvai lake ahok, lake pipe, BJP government dotik ke pu alam kechinidak ajoine si alang ke angho aning klar-et pen barplotlo. Isi ke mesenlo, BJP a-ot adur abang ke rat atum non chinidaklo. Je Karbi Anglong BJP dotik Hemprek hanghe, lake rat aphan kachongthui pu abang ke. Pini labangso inut ilitum aphan a-Karbi, anti Karbi alam ningje hai ma la. Te itum pangbar alam. Halta kachesong mesen, kadokave ta ningjangje. Chiklo jon ne aphrang, hopta hini thom ne aphrang, Gaurav Gogoi Karbi Anglong vanglo. Ilitum Karbi Anglong arecho ahem ajoine. Ko-an a-million, ko-an a-crore ahem chekimdetpo ajoine abang ke BJP along Karbi atum thurpak. Me kekai. Anti Karbi pusi kipu halaso ahut ta la lamthe isi ajoine ahem pine aja. Ta pini ke or Karbi Anglong along itum heme jangre aklim angpha tikok tiki selok atum an akemang Hemprek nangji 244A nangji pu alam nangse lake, lake ali ave. Nangtum kilulo pu. La-an nangningjedet aphi people along samri ente. Athe lake rat aphan pachini. Lapen isi abang arsi krung. Arsi krung ilitum Karbi arat an chingrum ning isi nangpo pu apor abang arsi krung alamthe lapu helo. Jasemet pen neli pen pudam kangtung abang ke. Ai, tirme ta thaklang athak PGR VGR nangkechesong kecheng ahut CM. Kadokave labangso alam itum chedon sar pen chingvailo nang pu nanghang pen alangli lamchak nangchipilo. Leba mo chiklo angbong pusi alang pulo eviction vekpo pulo tangte pini arni an ke ningkan hini nang ali thulo. Halabangso eviction kolo pini arni an nangthek theklong lang. Lapen de alangli song do-an kachesong asong japo atum an pangrum masi high power committee along chibilo. Lapen high power committee along kedobom atum high power committee along kachingvai koson an nangtheklo kali. Kodak an adimlo kali pini arni an rat aphan paklang haihe. Kopi apotlo. Si high power committee along pulo tangte netum ta nangtum longle, nanglitum chingvaibomlo hadak ke. Pulo tangte nanglitum si rat along paklang thuning labangso alam ke. Pini arni bonsitame high power committee along kedo asongja apo atum asong neli pu amde songja apo atum kethek kere kachekrong atum pini arni an ta rat along lam paklang haihelang. Lapen de kopi apotsi PGR VGR abang eviction vek nangji pu neli pen kipudam nangkok athe ke PGR VGR along kedovek, PGR VGR along kedo chot a-Bongali a-Bihari atum si pini arni Karbi alongle patta dolor atum aphan kithi. Lapen de alanglitum si ilitum Karbi atum aphan ketheng kechok pulo tangte ilitum ko-an ave chak nang. Ilitum aman kodaklo. Ilitum a-Karbi aman kodaklo. Ilitum alongle aman kodaklo dolang. Jasemet pet la Uttar Borbil along tame lake nelitum hem adung arai pusi chipudampo. Uttar Borbil along pusitame VGR along kedo a-Bengali atum si komatne a-Terang hem alongle kacherai, komatne a-Teron hem alongle kacherai, lapuson si adim alam nangklangbomlo. Longle khiti keklem biji amen pen hem chikim bor-ibomlo. Bonsitame halabangso a-Bengali atum aphan thurnoi pusitame thurte. Kethurji kali si arlong pen ulta kachevar. Alongle hem buvansi kethengdun. Pulo tangte ilitum a-council ajakong kodaklo kedolang. Ko-an arni pen hangkonglo. Ilitum a-CEM Tuliram Ronghang aphan PGR VGR alam kechot kali, Karbi Anglong along ke ahemphu dolor dolor alongle ta kithi bor-i bor-i ta do. Konat pensi kithi bor-i longlok ajakong kedokoklo pulo tangte ilitum a-council along kalili kalanglang voter ID kipitap. Room bhara dochot aphan voter ID kipitap. Konatne West Bengal pen penap le vang ta penap diki voter ID pidet. Business ajakong pidet. Longle kenam ajakong pidet. Halabangso ajoine si pini arni ilitum akhei aphan nanglangroklo. Lapente CEM aphan ili chupu ingtung. Nangli kachesong atum aphan ketheng kechok, jail kebeng, ahokpet ke ketheng kechok chot ta kali, PGR VGR mate Karbi akhei akemang jongsi pachun pithek pulo tangte neliphan amen nangpathilot amen neli chaki. Sitame neliphan kithi pajoi kali. Karbi akhei akemang nangpachun pithek nangji. La-anlo bodi nepran amen nangchipipo. Tani. Hamphang asong chingrum labangso pherangke amei kephak lahelo. PR VR along le pen danglok, trek alam pen danglok, adui hoi pen danglok, bari big sok dak dolaplo, mathote. Pangrum rappetlo, non itum akachesong. Athema itum hamphang asong atum abangke bang saram thepu, thekre klengve, ongni putungve pu. Nang jong hele, thek jong hele re pusitame, akelet, akathek ke, dovek kedi. Thik lason thaksi, alangtum si kethekre, ke kachikronglo, sitame parsi ason son, mumin alam kani kente alang theknaklo bonte. Thik lason thaksi, itum hamphang ason ke, hilik buk, hilik bor, kapacheklam atum pinak. Nane kelele atum, kapacheklam atum pinak. Political awing le nelitum kedun atum, athema nelitum ke neutral kedun atum pinak. Me hinu kephar atum pinak. Lasi, so dak pen non eles labangso question karek kangtung abangke, BJP atum jongsi, Karbi Anglong arat aphan jongsi, Article 4(4)A jongsi vanpivek pu, labangso alam chak jongsi ahokpet alangtum klempo pulote, non alangtum BJP atum ansi non e kali kelang alam alangtum pathurelo mati. Labangsi pini penap angbong, non kacharibom sorkar atum mate, non kedobom BJP sorkar atum abang, rat athengno abang, clearly alam hedi, rat aphan vanpi nangpo. Jongsi vanpi thekthe pulote, mumin abang nangji daklo apot. Article 244A nangtum kopisi nanglang. Nangtum aphan konane a medical college vanpo, nane a law college vanlo, nane earring college vanpo. La kali baba, la kena, সেইটো কথা নহয়। আমাৰ কাৰ্বি আংলং Article 244A পাবলৈ কাৰণেহে 1986 পৰা এতিয়া আন্দোলন হৈ গ'ল। এতিয়া 30-40 years হৈ গ'ল, এতিয়ালৈ পোৱা নাই। সেইটো পাবলৈ কাৰণেহে আমাৰ আন্দোলন সদায় থাকিছিলে। সেইটো কথা নকবি। মমিন চাহাব, সেইটো কথা নকবি, উল্টা ফাল্টা নকবি। যদি আপোনাৰ যদি কাৰ্বি আংলং যদি ভাল যদি থাকিব মন আছে হ'লে উল্টা ফাল্টা নকবি। ভালকে চিন্তা কৰি পেলাইহে ৰাইজৰ ওচৰত কথা ওলাব লাগে। Kalima kalang di, ahok alam lake. Matha pakka pensi rat athengno abang kelam ulai ni. Lasi non abang e, BJP atum ke chokchedetlo pusi alangtum ke non e rat athengno chuskar daklo mati. Jongsi ahokpet jongsi Article 244 jongsi keman vanpipo rat atum aphan kechakvek jongsi ahoklo pulote pini penap angbong rat athengno labangso alam klar abang nangpinon. Anlote rat atum tame nangbisaspo. Netum ta akabhul dokok pusi, netum lasonlo pu nangtum rat athengno pini penap angbong Team Karbi Anglong atum nangtum chingvai ra rat athengno labangso alam klar abang nangpinon. Hamphang asong kachesonglo pute konane jail beng la kali. Lake netum ke nangchesongbompo, la anchot man nangtum kam gente. Bahan jail kebeng, bahan police panep, la anchot ma. Itum ke police army ke itum ke chiki nangne. Konane kechokche kelele thekthek ren tame itum ke Sixth Schedule area ke. Itum ke rong asar do, group asar do. Habe pinpo do ke, itum chethanji, chimumji ke. Hala, law and order ke lake. Bang akam ke lake. Lasi Team Karbi Anglong atum nangtum Karbi pen apot. Nangchik, nangkeng chimunpo pen nangcheng matha pakka pakka le. Rat athengno abang ke lam ningje tu. Social media athengno abang ke. Nangkeng chimunpo nangcheng matha pakka le alangtum lam ningje tu. Lasi so dak pen itum aphan lam klar nangpek nangpo. La anchot lo, kardom. Dak pini media hoi pen ITPK aphanta nangpha apot chorolo. Pini sonson dak, pini ilitum dak press meet kedo. PGR VGR aputhak, hemprek aputhak, give and take policy aputhak dopiklo. Karbi Anglong along kesung dolo. Non ilitum chelang-o. Tumi het Article 244A, hemprek aputhak kaningje abang ke ili Karbi akhei rat do-ansi ning chini ma. Anta kachetheklong abang komson, kompik asonsi chetheklong. Anta ilitum ta ington nangne. Alang lapuson kaningje ke lake chokchelo lake. Hensi alang dak nangdodunsi alang arleng the ta nangman. Ili Karbi akhei council ajakong ta nanglong. Ante kopuson aning mathasi kaningjelo lake. Komane tong kethanlo ma, mate komane tong kepulo ma. Lake chokchelo lake. Hensi ili hako pen ko-an kachesong laso hemprek aphan. Anta alang nanglangplot nangkelang ke lake chokchelo lake. Hensi un pulotangte alang ke amena, alangtum amena monit chiridam pulotangte lake dak asor kalidetlo lake, Karbi Anglong monit kalidetlo. Komatlo lake, Meghalaya pu. Ako Meghalaya pen ili non Karbi Anglong alongle aputhak ta ko-an kasiksaklo lake. Hensi Assam State Government pen Meghalaya State Government chingvai joi ke lake chokche, give and take policy along ta ili council ajakong dolang. Council aphan nanglangplotsi lake alangtum chingvaiji, ili Karbi akhei alongle kipiji pu ke lake chokche lake. Malum alam alongle kali lake. Lakh 12 bigha alongle achiri alongle si akejoi pidetji pu ke lake. Ili Karbi akhei ke lake, pu amatsi lake kroiji amatsi kroi nangji lake. Hensi kethe keding atum manpeng kedo Tuliram sir ta labang ke lang-ikvek charivek nangji. Hemprek alam ta inut le vang ta nangpipo de. Amit Shah ta vanglo, 2014 ahut lo pusi vanglo, Hemprek nangpipo nangpahai non. Lata chobailo. Aningkan aparelo, non ningkanpi ako latum sorkar vanglo. Non het jong Parliament House along ta ili kachetoidun MP sir Amarsing Tisso alangli ta ningjelo. Ante non sonson Numal Momin ta Hemprek aphuthak alang mimi jununo beli pudet ta choklo, alang kaningje ante koson. Lake ilisivet a-party lo bo latum ke, BJP lo bo. Kaprek kaprek a-party kalilo bo latum ke. Ante koson lake. Hensi PGR VGR, PGR VGR ta kechunji pu abang ke lake. Kosonlo lake. Hala Tuliram sir ta hadak dampo, ok an chodampo, nangtumphan ke nangterek un-elo, matha nangnelo puji. Ilitum ta theklonglo, dei, media along ta. Hadak dak chechak kangji, nangtumphan nangterek un-elo. Dak Karbi Anglong lo choklote, dak ilitum ta dak vanglote. Terekji, lake ne kemang vek, lake ne PGR VGR ke ekdom lake tharle vekji pu alang ningjeji. Tele koson lake, ilitum komat aphan chokha, chokha thai ta ave. Ako alang men chokha ta CM, Chief Minister along konat ma kedun ta dunphiji. Ante Hemprek nangpiji pu abang ta, lata hala aphan ta chariponpi, konat ma li dun tap dunphu. Dei, ante lason pulo tangte Hemprek nangpiji atum abang ta pamu hala pu alangli abang ta ningjelo he. State government pen NOC pule ave pulo tangte lake konat pen lake. NOC ke komatlo nangpiji lake. Komatlo nangpi lake. Ilitum le kehang damret lake kali. Kethe keding ili chotoidun MLA, MP atum aphansi. Ili chotoilo mati dei. Hemprek nangpinon, kiba nangpahai non, Hemprek nangpipo. Ili chotoidun non, alangtum abang ke non son tumi son son ta arju nangkoklo Karbi akhei atum aphan. Lahelo, ili non Karbi Anglong arat atum, ili non munthi nangpo, matha nangpo. Lahelo ne aphrang bihek ahut, nepo nephan isi lu nangthan verting, school dun apor dun thur thekthelote, thurnon, thurnon, so Karbi do-an, so Karbi do-an. Lake non ke apor. Thur nangpo, ili rat atum non klem nangpo. Ivi prungset erset tame ilitum non charjap thip charjap pluk nangpo. Hensi nanglitum ta lason mathari je song dole song paklem nang. Lake henolo arnam ot bukri lake henolo. Song do song do paklem nang, latum dolo ke. Ilitum ke la Facebook along like comment pichot chot nang. Lata kali. Nanglitum ta pamu sartum keningje atenglo. Lake si amui le Facebook along share lo pulo tangte, anuttin alak alak suri suri monit atum theklongpo je kachesong abang ke ingtonte lang. Ilitum ta mek prang dun nangji. Hensi lalo neli ahin pen ta, kadokave song ahin pen ta, je rat atum anta non ke emek prang dun nangpo, hongchun dun nangpo.